Yesu Kristu waseNazaretha ukuba ukhulule impilo yethu singabantu. Baba wethu othandeka, siyathandaza ngegama lenkosi yethu Yesu Kristu ukuba Nkosi uphilise abangene begula, ukhulule abaxinzelelweyo ngegama lenkosi yethu Yesu. Hlambulule inhliziyo ezingahlambulukile ngegama lenkosi yethu Yesu. Xolela izono zabantu abakonileyo ngegunya lenyana wakho Kristu waseNazaretha, abangalaliswa imimoya ubenze balale ngegama lenkosi yethu Yesu. Ilizwi lakho washumayela ayekho amandla, uNkulunkulu wethu onamandla, namhlanje Nkosi lo mandla ahamba nezwi lakho makabonakalise Nkosi kule ndawo. Father, we thank you, we glorify your name. Akekho uThixo ongema endaweni yakho, uJehova ophilayo oyogweba lo mhlaba ngelinye ilanga. Thixo wethu abantu bawendlela bakufileyo bangene kuphumlelo kukunaphakade. uNkulunkulu wethu onama, siyathandaza ngendawo yaseziphumzana, ngendawo yaseMthatha, ngegama likaJesu waseNazaretha, imimoya yonke akusuya kwezwi likaThixo sayithulisa ngegama likaJesu. Umlilo kaThixo, umlilo kaSomandla, umlilo ohlayo, umlilo oqothulayo ophilisa ngesandla sakhe makabambe Nkosi kule ndawo. We give all the glory, we magnify your name. We thank you Jesus, we thank you Jesus, we glorify your name. Oh, thank you Lord. Yes Baba, siyabonga wafeza amandla elizwi lakho, wafeza amandla egama likaJesu, wafeza ukulunga kwakho, wafeza ukwenza kwakho ngegama likaJesu. Thank you Lord. Shaya izandla zakho ubethele uThixo ngezandla ezikhulu, ushayele izandla uThixo ngegama lenkosi. Vula umlomo uthi ngegama likaJesu, vula umlomo uthi ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, awubize igama likaJesu ngomlomo wakho uthi ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Singahlala phansi sithathe ithuba sibulise ngokuthatha, sibulise umama obhuti izandla zabantu abaqala nqa kunyathela kule tende soloko yafika igqiba iveki yesithathu namhlanje. Bantu baphakamisa izandla, abantu benkosi begeza izandla zenu, abantu baseziphunzana abafika namhlanje sibabethele izandla omama bethu nosisi nabantwana nothatha bethu, sibethele izandla kakhulu. Siyabulela bathandekayo, namkelekile bomama, siyabulela ukunibona ningena kule tende. Namkelekile bosisi otata, siyavuya ukunibona ningena kule tende. Le tende izela abantu baseziphunzana, abantu balapho uNgoyo, abantu baseMthatha. Amen ukhona. Make sibethe izandla ngoba bafikile kakhulu. Kawuba sizazengeza isitulo sigcwale kuba kwabantu abaninzi abezayo. Amen ukhona. Kwabantu abaninzi abazofika ngoba sizazengeza isitulo sigcwale le tente yonke. Wathi utata walo xa eqala ukuvula le tente, wathi le tente incinane kakhulu le kubantu balapha, kaba kuzofuneka i-extendiwe ukwenzela i-accommodate abantu balapha. Amen ukhona. Sithi zakufuthi ngaqemba into yoba nasemveni kwange-23, 24 bazobuya kakhulu abantu emveni kwalo tente. Amen ukhona. Amen. Izandla zethu nethemba loba emveni kwe-23, 24 abantu bazobuya kakhulu ngegama lenkosi. Lelo themba elikhulu elimangaliso, abantu bazawuphikelela ngamandla ekumdumiseni uThixo egameni lenkosi yethu Yesu.
Siyabonisa umfundisi wozana suka ngaseKapa madoda basemshayile izandla indoda sizofundisa inkosi ukukhawuleza. Asifuni ukunikhupha late, sifuna uba siphume nexetsha, siphume ezicaweni namhlanje sidiniwe. Khona masilifundiswe lenkosi incwadi kaYohane chapter 8 verse number 31 no 32, sihambe siyofuna 34 no 35 no 36. Sithandaze, ngeke silibase tu kafushane nje sithandaze. Ndiwawaxingana ifani abantu babaxingana ngamasukude okhondwayo. Ndingumkhwenyana kwaGcwanini, inkosi kaSibiwu khona. Ngingumntwana kaThixo. Amen. Ekhaya kulapho elisisike ngopondweni. Ngumntwana kaThixo, ndamamkela kuYesu. Njengoba silapha nje asimanga njengecawe. Ndiyazi abantu xa bebona ithente babona icawe. Sime apha njengabantu abangabathunywa bokuvusa abantu ukuthi uYesu usendleleni ezayo. Abantu ke balungele ukubonana noThixo. Kanti noma uYesu kungenzeka uba wena kufihle sawungapha kwethuna, mawutubheke ethuneni bese ulungile. Igama lenkosi malibongwe. Sizanga apha ukuzawumisa enye into. Sizomisa uYesu owathunywa nguThixo ukuba asindise abantu bakhe ezonweni zabo. Cela ke siwafunde ke lamazwi verse number 31. KwesiXhosa sitsha inyaniso iyakunenza nikhululeke. Inyaniso iyakwenza abantu bakhululeke. Verse 31 asifunda kuba khona ntombi yami ngokukhawuleza. Verse 31. Kengoko uYesu wathi kumaYuda abeke ithemba kuye. AmaJuda abeke ithemba futhi phansi kuYesu. Ngoba njengoba uYesu abantu besithi ngumJuda nje, kukho amaJuda alale mathubeni akamkholwanga uYesu, akalibekanga ithemba lakhe labo kuYesu. Uthi ke uYesu kwaba ababeke ithemba lakhe belibeke kuYesu, ngoba abantu bayakwazi into yoba bakhonze uThixo kodwa ithemba labo lingabikho kulo bamkhonzayo. Abantu bayakwazi ukubheka esicaweni kodwa bengamthembanga uThixo, bemphandaza, behlabelela ngaye, bekhona esicaweni kodwa ithemba labantu lingekho kunyana kaThixo. Na uThixo ke uYesu yala abantu ababeke ithemba lakhe kuye. Amen. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. uYesu unabantu abamfavorayo kodwa bengazinikelanga kuYesu. uYesu unabantu abamthandayo kuba nabamfavorayo uba mna ndingokaSathane, ndimfuna uSathane, mna ndithanda uYesu kodwa bengekho committed kuYesu, bengazinikelanga kuYesu. Nabantu abamthandayo futhi abangakubetha xa ungathuki uYesu kodwa impilo yabo abayibekanga kuye uYesu. Amen. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. Abantu ababizwa ngoba bangamaKrestu kodwa banayo uKrestu ngaphakathi, kodwa xa bebalwa eSouth Africa babalwa njengamaKrestu kodwa bengenaye uKristu ngaphakathi, futhi bengamfuni uKristu kodwa bebalwa benegama lobuKristu. Alibonge igama lenkosi. Uthi ke uYesu kwaba bantu bona abangenagama lobuKristu kodwa abanikezele ngempilo yabo kuKristu ukuba bamthembe uKristu, bancama izinto ebebekade bezithembile ngenxa kaKristu. Alibonge igama lenkosi. Basiya izinto ebebekade zibanceda ngaphambili kwakuvela uKristu, bazincama ezi zinto, bazidela izinto ebebekade bezithandaza, becela kuzo, bencike kuzo, bathi ngenxa yokwazana noKristu basibeke ecaleni ezi zinto bazidela. Uthetha nabo bantu
kuYesu. uYesu akathethi nabantu abahamba isikhungo seqhawe. uYesu akathethi nabantu abaneqhawe, uthetha nabantu abalahle izinto ngenxa yakhe. Amen. Hallelujah. Na uYesu uthetha naba abadele ukuphila kwabo, badele ubutsha babo ngenxa kaYesu. uYesu uthetha naba bantu abadele ubumnandi belilizwe, babudeliswa kukwazana noKristu. uYesu uthetha nolu hlobo labantu oluncame yonke into yelilizwe ekhangeleka ngathi mnandi, balithatha ithemba lakhe balibeka kuYesu. Uthi ke kwaba bantu, Yangoko uYesu wathi kumaYuda abeke ithemba kuye, ukuba nithena zingisa ukuhlala nisenza, ukuba nithena zingisa ukuhlala nisenza. oko ndinifundisileyo, oko ndikufundise kuni. niya kuba ngabafundi bam benene. Yabona ke nina nizoba ngabafundi bam benene, ukuba nina nithena yenza into endithi yenzeni. Niya kuba ngabafundi bam. Uthetha nabantu ababeka ithemba labo kuye. Kuyabonakala uba abantu kuze babe ngabafundi bakaYesu funeke benze le nto uYesu ayifunayo. Kukho abantu madoda abagudu ukulandela izinto zasecaweni, kodwa befeyile ukuyilandela into efunwa nguThixo. Kukho abantu abagudi ukuthi noba kufuna imali engakanani esontweni bayikhuphe bayoyiboleka, kodwa besehlulwa kukwenza into efunwa nguThixo. Bakhona abantu madoda abangene koomatshonisa befuna ukuphenjwa zicawa, kodwa bengathenjwanga nguThixo. Kukho abantu madoda abancama babulawa zindlala besapota inkonzo, kodwa bengekho entandweni kaThixo. Uthi uYesu kwaba abenza into ayifunayo, not into ethandwa ngabapristi, not into ethandwa ngababhali beBhayibhile, not into efunwa ngabaprofeti, not into efunwa ngabapostolo, into efunwa nguThixo. Uthi ke kwaba bantu ukuba nithena zingisa, ngoba into efunwa nguThixo iphatha icetha ukwenzeka. Aba bayenzayo bayazingisa. Amen. Hallelujah. Ukuba nithena zingisa, ukuhlala nisenza oko nazingisa, nakhonza kungekho nto niyibonayo, kungekho mmangalisi uphathekayo, kungekho zinto enibuya nazo. Ukhonza uYesu ukhula abantwana bengaphili, wenza intando ngathi kuhluphekile, bengaqeshwa abantwana bakho kodwa uhlale enyanisweni. Oh yes Lord. Uthi ndlala ikubambile, ungadayisi ngomzimba wakho ukuzuhle. Jesus. Wenza into efunwa nguThixo, usingise. Singise. Ngoba izinto zikaThixo zingangatshethi ufika kuwe. Amen. uThixo afune zingisa. uThixo bazamam akasinikelanga uYesu ukuze sidrayive imoto esihle sonke, kodwa uThixo wasinikela uYesu ukuba siphume emanyameni, Hallelujah. sikhulule inhliziyo esikhohlakeleyo, siyeke ukuphakatha, siyeke ubufebe, siyeke ukunxila. Hallelujah. Sikhutshwa nguYesu kweso zinto. Yes. Jesus. Uthi uYesu kakwenzekile kwaba ababeka ithemba labo, beka ithemba labo, balibeka ithemba labo. Bafela abaprofeti bamanga, babathengisela ioyile bathi asiye oyileni. Bafela abantu abatheshayo bathi nanga amanzi akakhuphe engxakini, bathi sesiwathola amanzi akakhuphe
ophuzayo kumthoba uJesu akomika. Thank you, Jesus. Laba bazawunqaba izinto madoda sewuthiwa nasi izinto siyatholakala nge-50 rand ungakhulule kumzi wakho uthi ndinqolele ukufela emzinam as long lisentandweni kaThixo. Laba bantu bazakwazi ukuthi uThixo ngebethulu sazophendula. Hayi abantu bazawuletha into esikhawulezayo uthi uyesu banethe nahlala kokubi, nahlala umthatha uqhawuka, nahlala abantu abecina zii-drugs kodwa nahlala kum nasingisa. Uyesu akathulumi nabahambi becawa, uyesu akathethi nabantu abahamba inkonzo, uthi uyesu uthetha nabenzi. Hallelujah! Amen. Hallelujah! Amen. Ndinoba ngabafundi bami mina inyaniso kushuthi bakhona abafundi bakaYesu abangengaba benene nabaphezifundana bakhona abantu abasibiza ngoba balandela uYesu kodwa uYesu uthi ayingobenyana aba. Bakhona abantu bagcwalisa iSouth Africa beshumayela belandela uYesu bethetha ngoYesu kodwa uYesu uyabazi aba bantu uba bayazi intando yakhe. So khangeleke ethembekile ezikhonzweni zawo kodwa ayiphili into afuna kuYesu. uYesu uyawazi lo bakholwa Hallelujah. Hallelujah. Amen. Thank you, Jesus. Neba ngabafundi bami inyaniso uyayibona nina neba ngabafundi bami inyaniso. Ukuba ngumfundi kaYesu awubhadali itikiti usibe kuye, awuthengi, awukhokheli. Ekuthanda lo mama athi kayithetha athi bendingumuntu uThixo bendimazi bendisaziwa uThixo kodwa into ebengenayo yithando kaThixo. Uyabona xa uzobhubha funeka ubhubhele entandweni kaThixo ungekho entandweni yabantu. Xa uzodlula kulo mhlaba funeka uqaphele into yoba udlule usenza intando kabantu. Kukho yakho intando, kukho yecawa intando, kukho yotshoba intando, kukho yabazali bakho intando kodwa kukho kaThixo intando. Ungayi ethuneni ungekafika entandweni kaThixo. Yesu. Ungekafika ungayi ethuneni usanelisa wena, wenelisa inkonzo, wenelisa omakhelwane bakho, wenelisa itshomi zakho. Abanye basemandlweni namhlanje babefuna ukwenelisa ontanga ndini bafake ixesha lingekafiki. Amen. Hallelujah. Intando yakho. Jesus. Amen. Intando yakho. Hallelujah. Ngaphupi ngaphupi onwabise wena engonwabanga umntandi wakho. Oh, yes. Ungafi inhliziyo yakhe ikugweba ithi ngumoya ekhona uYesu wahlatshelwa wena. Amen. Ncede mntaka baba ungafi inkonzo ikufakazela kodwa isazela sakho sikulahla. Ungaphuphi ubizwa ngomzalwane kanti anguye. Thetha nabantu uYesu abakholwa kuye. Khawuleza sethandaza. uYesu wathi kumaJuda abeka ithemba kuye, abeka kuyithemba ukuba nithe nazingisa ubuhlanga, manje nithe nazingisa ubuhlanga lisenza oko ndimfundisileyo. Yabona uYesu ngabomsiya umshiye kuba izinto zingakuhambeli kakuhle. Amen. Kuyazingiswa ubuhlanga, Uyazingisa ukuhlala. ngiyaqala ungalinge uve kuthiwa nakho umuntu eqede khulula abantu. uYesu efike uthi abatheke uyofika emntwini. Amen. Ucama intando kaThixo kuba ufuna inkululeko yomzuzwana. Alinge uhlale ngevangeli selifikile. Amen. Yesu kayekhatha enhlizweni yakho uyawoyisa amadimoni. Oh, yes. Uyayehlula imimoya. uYesu kamkhulule wamnikeza inhliziyo yakho wahlala entandweni yakhe. Lento iletha kubaprofeti ikhona kuYesu. Hlala kuYesu yenza intando yakhe, linganisa yena, yeka intando yabantu. Intando kaThixo. Amen. Yesu ukuba nithe nazingisa ukuhlala nisenza okwalafundisilenza into uYesu anifundise yona, niyakuba ngabafundi bami, niyakuba ngabafundi bami benene.
Niyakuyiqonda ke inani yakuyazi inyaniso. Yaye inyaniso iyakudimaza inyaniso yaziwa ngabafundi bakhe benene. Bonke abantu abangaphili ngendlela efanelekileyo bayalahlwa kweli lizwe. Bonke abantu abaphila ngokungathandi kuThixo bephila ngokwentando yabo bayalahlekiswa kweli lizwe. Amen. Nani yakuyazi inyaniso? Inyaniso yaziwa kumfundi wenene. Nani yakuyazi inyaniso? Oh Yesu. Nani yakuyazi inyaniso? Nani yakuyazi inyaniso? Yaye inyaniso yakho nikhulu. Zininzi icawa ezishone zogwini abantu bazo. Baningi abantu abamkela uJesu basindiswa baphume ezonweni zabo baginywa kumoya wasecaweni. Amen. Shanta basakhonza Jesu bakhonza inkonzo. Hallelujah. Phanda kwenkonzo baphulukana nofefe lukaThixo. Baningi abantu abanegama lokuthi uJesu bamthola base begqiya imimoya yenkonzo ebenza behlukane. Inkonzo esibenza behlukane noJesu osindisayo. Babe sebengafuni bodwa kodwa sizomemezela namhlanje ikhona indoda yamadoda eyafela abantu bonke. Oh, yes, Lord. Nani yakuyazi inyaniso? Futhi inyaniso iyakunikhulula. Nani yakuyazi inyaniso? Nani yakuyazi? Ngoba nani senza lento Yesu ayifunayo inyaniso iyatholakala. Bangapha abantu namhlanje abaphuphayo nabasinkonzo nabemkayo kuYesu balandela abaprofeti namhlanje. Bangapha abantu namhlanje asebekhonzana bodwa. Baninzi. Singaphi inkonzo namhlanje esithandazela umuntu. Abantu bathandaza umpostile bacela into kumpostile bafulela kumpostile bathemba uprofeti uYesu abasamthembanga. Hallelujah. Abantu namhlanje abahoholozela emveni kwamadoda uYesu bamsiya. Nani yakuyazi inyaniso? Amen. Futhi inyaniso iyakunikhulula. Inyaniso iyakhulula. Uyesu namanzi omprofeti ungena yedwa. Umuthola uJesu nje awuphinde ulande isitafu somuntu. Jesus. Amen. Umuthola uJesu ofela abantu awuphinde ulayite ikhandlela lomuntu. Uthi mna ndikukukhanya kwelizwe. Nani yakuyazi inyaniso? Inyaniso oyifumene iyakukhulula. Jesus. Noma ngaba sekuthiwa kwenu uphila isitalekiso lathakathwa unesimnyama udala uhlusenyuka zamana nempilo yakho uzama ukulungisa ikhaya uqinisa impilo yakho imimoya ihlasela wena. Nani yakuyazi inyaniso? Yes, Lord. Futhi inyaniso iyakunikhulula. Thank you, Jesus. Kanti kubani lo uyinyaniso? Uthi uJesu ndibindlela inyaniso. Nani yakumazi uJesu? Hallelujah. Amen. Hallelujah. Balibonke igama lenkosi. Yes, Lord. Nani bakumazi uYesu? Nani yakuyazi inyaniso? Futhi inyaniso iyakunikhulula. Verse number 33 sesiyathandaza. Amphendula athi thina simbewu kaAbraham asizange sibe singabantwana bamakholwa, asizange sibe sebukhobokeni. Ngabantu abazibiza ngokusindiswa kodwa behlukananga nezono. Uyabona izono zikuwe. Amen. Isono siyakuthoba
sikwenza uhlabe ngamadimoni. Isono siyakulibazisa. Isono sikwenza ungabi naxabiso. Isono sithi umdala sikwenza umntwana. Isono sithatha inhlonipho ungabi nahlonipho. Amen. Umuntu ohlizona akanahlonipho. Nabantwana bamhlonipha. Amen. Isono lithoba inkosikazi indala siyenza intombazana. Amen. Sithatha intombazana encinci siyenza igqagwazana. So. Isono sithatha indoda siyenza ikwekwana. Hayi ma. Isono sithoba umgangatho womuntu. Amen. Hallelujah. Siyabona xa uthola ukuthi Yesu noba umntana awubizwa bomntana. Uyahlonitshwa. Sibhima somuntu sisekusukeni ezonweni zakhe. Yabona uma ngaba uJesu ayifika empilweni yakho sithe sekhona saphila isono. Jekiswa, what kind of Jesus umamkele? Because abantu abezi kuyesu besesitaweni. Icawe noma igama gama lokusindiswa ubuke wayithemba ubhupha ukuyo. Amen. Ujola ukuyo, unganqina ukuyo, ungabhema ukuyo, ungathakatha ukuyo, ungangabi naxolo ukuyo, ungazonda abantu ukuyo, ungabhupha ungabafuni abantu kodwa usecaweni. Yesu. Bakhona abantu abanentsaba ngoba bathi bayakholwa because abafikanga kulothi xa ifikile akwenza ube noxolo ngaphakathi. Amen. Abantu abayeza ngomeni nabaprofethi nabaprofethi sebesindisiwe. Abaprofethi bathi bayabulawa. Hallelujah. Kodwa banezimnyama because xa ingekho uYesu there is a curse empilweni yomuntu. Hallelujah. Akukhona isono kukhona isimnyama ophila naso. Isimnyama siziswa sisono. Jesus. Funde kahle iBhayibheli kuchapter 1 kaGenesis. There is no curse emhlabeni. Chapter 2 kaGenesis, there is no curse emhlabeni. Amen. Yeah. Chapter 3 kaGenesis, i-curse yafika. I-curse isiqalekiso asikho phambi koba kufike isono. Sithi after isono sifikile. Amen. Lento yakho yokusebenza uthi kase uholile unqina imali uthi awuyazi into oyisebenzayo. Uthena ungayazi into oyisebenzayo. Utshwala buthengwa nguwe nje. Uthena ungayazi into oyisebenzayo kuthiwa amagqwirha athakatha ubani. Uthekathe kanjani? Ubutshwala buselwa nguwe. Imali ikhutshwa nguwe ephokethini. Isono senza ungayiboni into oyiphangelelayo. Amen. Isono. Jesus. Yona kwafika igama elithi gqwi ebantwini. Abasazazi loba bagqwirhana bodwa. Igqwirha lakho elikhulu nguwe. Jesus. Umphakathi obulala impilo yakhe nguwe. Amen. Abulahla imali yakho ukhangela umuntu okubulalayo. Igqirha likwazi ukukuxelela uba umbulali wakho. Umbulali wakho nguwe. Usibulala ngokwakho. Amen. Ukuthi ufuna imfundo. Hallelujah. Ngamadoda ungathathanga. Amen. Ufuna impumelelo. Usitangise ngotshwala namadoda ungathathanga. Uzoyithola kanjani? Hallelujah. Awukwazi ufuna ukwakha ikhaya kodwa udakwe ethaveni ngemali yakho. Amen. Uzothenga ngantoni isitena zokwakha umzi. Amen. Isono. Hallelujah. Isono esidla impilo yomuntu. Ntombazane yaseSamariya eyayithanda amadoda wafika uJesu emthombeni. Wafika uJesu. Wathi wena udinga imanzi wena. Ngoba xa uthatha ipreyile njalo ungomanisa nesikhathi abafana besiya emthombeni beyofuna amantombazana. Jesus. Wasefika khona uJesu emfuleni. uJesu wathi cela amanzi. Yathi intombazana linakho ukukunika ngoba sinabudlelwane. Wathi uJesu kuba usazi uba ngubani ucela kuya amanzi. Wena ntombazana ngoba kuwe kahlonxaniwe mawucele kuma amanzi ndikuphe. Ithi iBhayibhile uJesu wathi xa isithi yawafuna hamba ubize indoda yakho. Uyayibona ukuthi le ntombazane noba yayihambe bagqirheni ayayiphosa ukuyixelela ukuthi umbulali wale ntombazi yiyo. Yathi ma isithi uJesu kubize yathi akunandoda. uJesu uqinisile because ubunamahlala ungathathanga nawo nale. Amen. Hallelujah.
serious nge-life Amen. ngokubi udla i-drugs useyunivesithi ufuna i-degree uyakuva uyanxila kolwesihlanu uyaphuma uyonxila wahamba nabantu abangafundiyo ufuna ikamva kodwa uziphethe kanje aniyakuyazi inyaniso akekho obulawa kumnye umuntu uzibulala ngokwakhe fana nasenkonzweni yakwazi ukuthi ndalahla kumfundisi uthi kodwa ayidala umuntu wamnika ipolisa lokumgada Amen. isazela sakho siyayazi isazela sakho into ofa uyayiphila wena Yes. unamaxesha wena wokungalaliswa zizinto ozenzileyo kuba ziyingozi izinto ezenziwe nguwe ngaphezu kwento ezenziwe ngabantu. Amen. Yabona into yenza i-stress yenza i-depression yenza izinto ezimbi ebomini bomntu kakhulu zizinto ezenziwe nguye ngoba izinto ozenzileyo awuhamba ubalisa ngazo kodwa izinto ezenziwa ngabantu uhamba ubalisela woke umntu so into angayithetha iyaphuma pha kuwe kodwa khona into ongakwazi uzithetha wena uphile kakubi wenze izinto ezimbi kakhulu. Hallelujah. Jesus. Amen. abaprofeti bakho bathi ubulawa ngubani Amen. komuntu ukade ufana naye uncokola naye umthanda bakwehlukanise nomuntu ebekusapota ebomini bakho. Hallelujah. Amen. Futhi abantu abekubhula bekuprofeta abakuniki bayaqathela bafuna lumphethe. Amen. Hallelujah. Njengoba ungasafani nabantu nje waxelelwa wena ubulawe ngubani ungaphumeleli nje usibona babekukhatha ungaphumeleli nje impilo ephilayo wena. Amen. Hamba uyohlekisana nalo muntu umzondayo sangakwenza into. Hallelujah. Njengoba ungenaxolo nje unomsindo une-anger ukumbela umuntu obefamba uzingxamele wena wena ufambula umsindo kuye Yeah. ulityaswanga ngabantu wena ulityaswe indlela ophila ngayo Hallelujah. phila njani Amen. nakuyesu uyesu kayifikile asidinge baprofeti uyabona uyesu kayifikile asidingi kuyobuza ebantwini uba ndibulawa ngubani uyesu kayifikile uba ngumprofeti wakho. Amen. Uyabona uyesu kayifikile Hallelujah. umene tako umuntu efunekayo. Amen. Amen. Once uthatha umuntu umbeke eduze kwempilo yakho uthi uyesu sefikile uthi lo muntu makakubuzele kuthika uzawulahleka. Amen. Ubona kwindaba yamabandla abusindiswe nje sekuyikhona i-oyile babuyisa abaprofeti sekukhona ityuwa esisetshenziswa ngabantu besithi basindiswe babuyisa abaprofeti. uyesu uthi yena yekana amakhandlela la ndiyekukukhanya mna kwezwe. Amen. Niyakuba kukukhanya kwelizwe akekho phethe isibane asifihle phansi kwetafile. Amen. Uthi uyesu yekanityiwe mhlawumbi yayike yanceda ityiwe nina niyityuwa yehlabathi nina anidingi ityuwa niyityuwa yehlabathi nina. Amen. Hallelujah. uyesu ufika abantu begcotshwa ngamafutha athi uyesu ngokwakhe yena kayifika kweli lizwe wathanjiswa ngumoya oyingcwele wabona manje uthi ke nani ke enithe nandamke niyakubhaptizwa ngamandla kamoya oyingcwele. Hallelujah. Tambiso ke ehlela bakuni enayifumana kumoya oyingcwele. Oh my God. Hallelujah. Bahamba noyesu abasebenzisa into ezibonwayo baphila ukukholwa ukukholwa ngento ezingabonakaliyo akho ibambileyo oyisebenzisayo igama likaphakathi naniyakuyazi inyaniso futhi inyaniso iza kunikhulula. uyesu kayifikile uyabakhulula abantu. Amen. Hallelujah. Yes, sir. Hallelujah. Amen. uyesu kayifikile mntwana nkosana uyabakhulula abantu futhi abantu abakhulule
uYesu abamane bekhululwa ngabefundisi. Verse number 34, take it as standards. Tada, ngifuna lo Jesu. Sekukuthala nami, uthala, ngifuna lo Jesu. Yesu wakimukoma. Yes. Oh, thank you, Jesus. Wakimukoma emntwini. Amen. Thala ngisula nami, kudala yisula, ngifuna lo Jesu. Jesu mamthola. Jesu primezera Tatu Jesu tikolo sebehlale emzini akho umthathu Jesu abekaphakathi enhliziyweni yakho ufike emzini akho uthi ngiyafela ndiqhela ngegazi likaJesu akusakholi ngamanzi omthandazeli kodwa sendifefe igazi likaYesu. Haleluya. Wabukhwesha ngesandla sakho uthi bantwana ngini nizawuziyeka i-drugs ngegama likaYesu. Lo mzimba wakhe uThixo ayimimoya ngegama likaYesu. Wabukhwela ngegama likaYesu. Ngegama likaYesu ayikho into ayinikezwe ngabantu uthatha uJesu wangena ngaphakathi nani yakuyazi inyaniso. Verse number 34, come wawaphendula uYesu wathi ndithi kuninene bonke abenza isono bangamakhoboka esono. Yabona abantu abenza isono bayisigqila. Isizulu sithi bazisigqila. Ikhoboka liyenza into noba lithande kuyenza. Yazi bakukho abantu beqala ukukhulelwa. Mose umuntu xa ekhulelwa uyalahlwa ngula mkhulelisileyo. Alahlwa. Abantu akavunywa, ayivumi inkwenkwe isiso sikuvunywa. Ubuye emveni konyaka na 2 years azothi yazi uba yayingumntanam. Jesus. Kukho abantu abaphandle, kukho abantwana namhlanje abalala phansi kwemithi. Bathi uyisha ufuze uyisha uthi uyakumba isisu sakhe. Ekhaba ethukela thukuthi indoni kwemithi sele ethuka uthi wena ufuze uyisha ngokhohlakala uyamutha uthi uyinja mithi soyinja kuphela umsindo wakhe kuphwe inkwenkwe yakhe amphazamisa kuphi umsindo wakhe umntana inja. Amen. Izophuma ke laa nto inja nyana. Amen. Uyakuncedwa ukuhlangana kwakhe noYesu. Lo mntwana lo uyakuncedwa ukuhlangana kwakhe noYesu uba wenziwe unina. Ufuna uyibona into oyindoda, umkhohlakalele into oyindoda. Unina wamgqiba sizinja amadoda sizinja. Anje babekade sithi yinja athe nophinde ndihlangane noyihlo. Utsho kuye after 2 years ibuye lapho
ibuye Buyela nje yakhe. Alibazi babethe inja. Ngizocela uxolo. Ngicela uxolo baby. Andazi bandani ngeke. Umntamo. umntamo ngazi Phethe nje 20 rand. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ivumele ntombazana ngini kuwe. Aphinde babuyela akulibele ngenja lihambile. Uzokwakhiwe nyinji. uzowakhiwe Ngoba uyisigqila, ulikhoboka. oh yes Awuyithandi yona lento kodwa unyanzelekile yenze. oh yes Babuyela iphinde imithise wesibili. Iphinde yabo. ayishaya Phinda atsho kulo. Nophinde ndimxolele adabulise ke ngokulo wesibili. Umthuka. Wakhunta ozophila esiphunzayo. Elimaza wonke umuntu. Amen. phile ne-enga Hallelujah. Sithi ngamaphaya abanye abazenziwayo. Benziwe ngabantu abazali. yo badala Unjalo. Amen. Lilisho ukhuliswa ngabantu abafuna uThixo. Amen. Lilisho. Hallelujah. Aba ngabantu abangamaziyo uThixo lilisho. lisho Amen. Uzalwa ngabantu abangamfuniyo umbhali wabantu. Ukhula phakathi kwesithixo, ukhula phakathi kwabantu abangakwazi ukuthandaza, abakhohlakeleyo, ukhula phakathi kwenkohlakalo. Uphatha isimo sabazali bakho kaMntwana. amen Umntwana ohlala namanqina omfundisi uthuka. hayi Uthuka ukwazi kakuhle ngoba amanqina xa inqina ayathukana. Amen. Umntwana ozalwa likhomba, uamen omfundisi. Uyamvuka amene ekhaya uphilwe. Hallelujah. Amen. Khoboka lesono. Umncila noba ufuna. Sawupholile iphela imali. Uvuke ekuseni utshwala buphelile. Imali oyisanga ekhaya. Ondlaka uthenga grocery wenzanga. Uthi soze ngiphinde ndisele. Uphinde uyosebenza unale esikhaftini emsebenzini. Uyaphogozwa. Amen. Uhambusithi hayi ndithakathiwe. Umthakathi wangu uyihle etshwaleni. kuyidlile Amen. loyo Hayi umthakathi wangu. Uyisimpula. Amen. Bese sithi soze ngiphinde ndisele two. Soze. yo Sebenze for iminyaka for 30 days. Amen. Ulaleke. Iphele inyanga. hayi Ingene imali. Uhambe uyoyenza umnyama etafini. Amen. Nabantu nomahlalelo. Amen. Uphinde ukhombe uthi uthaka awenziwa nganto. Ulikhoboka lesono. Amen. Ayona nto elungileyo ukwazi ukuyenza. Kukumoya okulawulayo. Okwenzisa izinto ezimbi. Ayikho wabathakathi. Sisono. siphila ngayo Amen. Esiphila kuwe. Hallelujah. uYesu sekhona okhupha abantu ezonweni. Wambhela wamfuna. Ungazihamba zonke isibhedlela bafune bonke ogqirha nezangoma namachwele nosiyazi nabapostile nobishop nabaprofeti. Uthi ndizawucela abantwana benkosi ndihlutshwa umhlaliswano. Ndiphuma kuloo ndihlalisane nalo. Ndixabane nalo ndihlale ndibethiwe nokubethwa. Abanye batshiswe babulawa ngamadoda bebehlala nawo. Amen. Abezitshomi zabo ndathi soze ndihlalisane kodwa ndizibhaqa ndikulento ngoku. Hallelujah. Ndicela umprofeti ndicela iyeza lokwehlukana namadoda endiwathandayo. Alikho. Amen. Ndizawucela isitofu. Sitofu, cela isitofu gqirha. Bandiphathe isitofu sokuyeka isono. Sikho. Amen. Hallelujah. Cela nje isitofu mna sokuhlupha ndiyathakatha. Funa ukuyeka le nto ndiyenzayo. Bahluphile abantu. Asikho. Amen. Hallelujah. Ukhoboka madoda. Alihle
Uhlala emzini khona phakathi. Kunyana uhlala khona phakathi. Verse 36. Ukuba ke ngokunyana kaThixo kuthiwe wanikhulula. Yaba ngabakhululekileyo kunene. Le 26 unyana kaThixo. Ayisisane nyini. Ukuze ubulaleka kuze ubulaleka ukhona. Kuba kaloku inhliziyo yakho ukamnika uThixo ngokupheleleyo. Kukho abantu ababeke basindiswa bamamkela uYesu. Baphuma ezonweni thutyana. Baphinde babuyela emva. Icawe zami baziyeka. Futhi igama elithi ukusindiswa waliyekanga. Kodwa babhubha negama lokusindiswa. Hey, Nkosi yami. Akakukhulula namhlanje. Akakhulula. Khona uYesu okhulula abantu. Khona unyana kaThixo oyikwa ngabathandayo. Ukhona unyana kaThixo olungisa isimilo somuntu. Ukhona unyana kaThixo osanokhona emphefumulweni. Ukhona unyana kaThixo ocika amatyala asenhliziyweni yabantu. Ukhona unyana kaThixo osusa isidalekiso soba omkhulu. Khona unyana kaThixo. Khona unyana kaThixo okhulula amakhobo ngesono. Amen. Hallelujah. Amen. Kuba khona amakhobo ngabafundisi. Akhona amakhobo kakumahlamente. Akhona amahlamente amakhobo angamapostile. Akhona amakhobo angamaprofeti. Yesu uyabakhulula abo bantu. Ubunyana wokuba unyana kaThixo ayo umprofeti osazawufa ngelinye ilanga. Ayo umpostile okhonza kuye unyana kaThixo. Hallelujah. Thixo mnye. Amen. Not umprofeti, not othunyiweyo. Unyana kaThixo ayethewa kukhulula. Ubakhululekile impela. Ukuba Yesu unyana kaThixo ebomemeziswi emlandzela Jordana lathi lo kunyana waboyita ebikholisiweyo kuye. Amen. Memezeliswe lathi mhlaba mfeni ukuba abantu basesikhundza unyana. Hallelujah. Uphela kukhulula. Ukukhulula kwintwalo owangena kuyo. Amen. Ukukhulula kubuthi obunikwa kunyoko khulu. Ukukhulula kwinyoka owasiwa nayo. Ukukhulula kwintwalo owawefuna kubutsheni. Hallelujah. Utakwa inyoka yakho. Ukubunyana kaThixo uphela kukhulula. Ukukhululekileyo. Amen. Ukukhulula bukoma. Ukukhulula kwimimoya yonke. Ukhona unyana kaThixo uyahlula siphunzana. Uyahlula emthatha. Bayekena abantu abanikhokhisa imali. Nangu unyana kaThixo akabhatalisi. Ufuna amakhoboka. Hallelujah. Ufuna amantombazana. Hallelujah. Ufuna mama. Oh my God. Abona wayimimoya. Jesu. Yesu. Oh my God. Hallelujah. Hallelujah. Nangu Yesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Jesu. Hallelujah. Hallelujah.
kunyana gatiko esulemthatha basemphatha ukubuthewa kukhulula ungokhululekelayo. Hallelujah. The Son of God. The Son of God. The Son of God. The Son of God. Mhlawumbe wangathutholi inkululeko uyifumene ebantwini. Namhlanje sawuphinde wabanjwa imimoya eyayike yakuhlasela. Nangumuntu waseKalvari okhulula abantu ezonweni zabo. Cela sibeke inyawo. Cela sibeke inyawo. Cela sibeke inyawo. Cela sibeke inyawo. Fana amehlo wethu phambi kwenkosi. Somemezela inkululeko engafeli emhlabeni. Yakuyithole umhlaba uyalinga. Yakuyithole ezangomeni. Yakuyithole kwabathwalisa abantu. Kodwa lento endikhuluma ngayo itholakala kunyana kaThixo. Lento ifeli kubapostile, ayikho kubaprofeti, ayitholakala esitaweni. Inkululeko ikunyane safuna nozothandaza. Ikunyane ikunyana kudala ukhala nakunyana kaThixo. Kudala ilasha imali yakho kubathandazeli nasesangomeni nakunyana kaThixo. Vala amehlo akho, izandla zakho phezulu. Unyana kaThixo ukuba umikhulula inyana ingabakhululekileyo inyaniso. Kutshela unyana kaThixo kuyena uYesu, kuyena uJesu, kuyena uYesu namandla, kuyena uYesu ophilayo, kuyena uJesu, uJesu namandla. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Oh, thank you, Jesus. Makashata, Ishikapasha, Rakapashata, Ikapasha, Rakapasha, Ikashata.